Tervist, head Tartu Televisiooni vaatajad! Käes on järjekordne aeg poliitikasaateks Majakas ja täna olen ma stuudiosse kutsunud Indrek Särje. Tervist! Tere! Ja siin on tulnud tagasisidet, et noh, kuna tegemist on Tartu Televisiooniga, et teemad on Tartu kesksed, siis ma Tartu keskselt vähemalt ei alusta. Alustame kuidagi niimoodi rõõmsalt, entusiastlikult ja niimoodi, et sa saad oma mõttelennu käima panna. Ühe 19. sajandi raamatu pealkiri oli, kuidas õnnelikuks saada ja õnnelikuks teha. Mida me peaksime siis tegema, et õnnelikuks saada ja teisi inimesi õnnelikuks teha siin Eestis? See on nii ilus, siis mulle laialdane sissejuhatus, et arvestades seda, mis ilm meil praegu väljas on, eks ole, see võib olla minu riietusest on näha, et mina olen just suvitamast tulnud ja tulnud siia Tartusse sinu juurde stuudiosse. Et suve ajal õnnelik olemiseks on vaja kõigepealt seda, et sa võib-olla ei olegi linnas, et oled kusagil linnast ära looduses ja lased neid võimalusi, kasutad neid võimalusi, mis siis Eesti imeline suvi pakub. Et ma olen aru saanud, et tartlast iseloomustabki see, et ega suvel seda põlistartlast Tartust kätte väga ei saa. Põlistartlane suvitab kusagil linna ümbruses või kaugemalgi, kas oma siis esivanemate talus või siis suvilas või kusagil sellises kohas. Ja paraku on nii, et Tartu on suvel üsna tühi linn ja kui nüüd vaatame, et siin Tartu kesklinnas on tehtud igasugu rahvast kokku tõmbavaid tegevusi, küll autovabaduse puieste, mida mõned ajuvabaduse puiesteks nimetavad, siis tegelikult ega nii-öelda tavatartlane või põlistartlane sellest ju väga palju osa ei saa, et ega ta niimoodi linna suvitama tõenäoliselt ei jää, eriti selliste imeliste ilmadega, siis minnakse ikka linnast välja ja elatakse suvel natukene nii-öelda vaadates Tartut distantsilt. Noh, eks ta niimoodi on, aga kuna mina ei ole põlist tartlane, siis mina olenkin siin Tartus tööl ja pean ütleme seda suve niimoodi mööda saada. Ja vaatadki distantsilt. Ja vaatagi distantsilt ja vaatan ka kontori aknast. Ja. Või läbi kaamera silma siit. Ja. Aga tõesti, noh, ütleme, kui sa räägid siin sellest teede kinni panemisest, ma olen ka mõelnud nagu seda, et aga miks see võiks niisugune ilus passein olla näiteks seal samas kõrval pargis? Täpselt nii. Kõiki neid tegevusi saaks, mis on seal kesklinnas asfalti peal toodud, kõiki neid saaks ilusasti teha Tartu kesklinna pargialadel, mis on ju Emajääres on meil mitmel pool neid ja sinna mahub ära, kõike mahub tegema ja pargis oleks inimestel ka märksa tervislikum, noh, kas joogat teha või siis tantsusamme harjutada, nii nagu see eeskava siis on ette näinud. Et igatahes võrdlemise aru saamatu ja noh, minu jaoks veidi selline küüniline on linna pea tänaval asfaldi aurude sees suvel 30 graadises kuumuses hakata noh, tantsusamme tegema, aga eks see on nende korraldajate soov ja mis me siin parata saame. Noh, niimoodi ta on. Aga milliste mõtetega siis sügise poole, valimiste poole vaatad? Ma vaatan umbes nii, et selleks, et valimised midagi muudaksid või valimistel tuleks teistsugune tulemus, kui praegu siin eeldada võiks, et siis peaks olema Tartus mingisugune niisugune tuumkonflikt või selline niisugune suurem vastuolu, aga paraku suvesoe ja inimestega linnast noh, niimoodi maale vaikselt siirdumine tähendab ka sellist vaiksemat aega ja tegelikult seda tuumkonflikti praegu ei paista. On küll selline niisugune sõnavahetus või arvamuste vahetus selle keskpargi või südalinna kultuurikeskuse teemadel, mis tõesti läheb tartlastele väga korda, väga laialdastele elanike ringidele. Sest ilmselt on see pargiala ju ikkagi selline, noh, eks sa isegi ju tead, et oleme sealt läbi jalutanud ja võib-olla tõesti, et ega igapäevases
kiires askelduses see park ei puutugi nagu ette või silma ja lähed sealt läbi, ongi kõik. Aga kui sa ühel hetkel tunnetad, et sul seda võimalust enam ei ole, et sinna ehitatakse maja kolakas ette ja noh, see asi väga muutub, siis inimene hakkab mõtlema, et kas see peab nii olema, et kas see maja peaks just selle koha peal olema. Võib-olla saaks teda näiteks üle jõe ehitada, võib-olla saaks teda panna sinna praeguse Atlantise, selle SAT tantsukeskuse kõrvale või kuhugi sellisesse kohta. Et selles mõttes valimised võivad pakkuda sellel aastal, selle aasta sügisel siis üllatusi, aga praegu need üllatusi veel ei paista ja ei paista just selle tõttu, et noh, suveaeg on selline natuke roiutav, natuke niimoodi ebakõlasid tasandav. Ja eks me siis vaata, kui need ilusad suveilmad otsa saavad, et mis siis inimesed arvavad. Edasi saama hakkab. Jah. Ei, no ma olen suga täiesti nõus, et noh, iseenesest see on nagu probleemkoht, et tahetakse keskpark täis ehitada ega kaheldava väärtusega või kaheldava sisuga hooneteks ole siis. Aga teisest küllest, ega ta mingiski mõttes on noh, pseudoprobleem, ta ei ole väga suur probleem. Sest noh, kui me vaatame seda nagu selle pilguga, et näiteks teda ehitatakse ja 10 aasta pärast, et kas me siis nagu ühesõnaga ka noh, seda keskparki taga nutame või midagi, noh, eks inimesed harjuvad kõigega ära ja kui ka teda ei ehitata, noh, siis on ka 10 aasta pärast see teema nagu unustatud, on uued probleemid peale tulnud. Aga võib-olla valimistel peakski lahendama nagu selliseid suuri ja pikaajalise mõjuga küsimusi, et millised need võiksid olla Tartu puhul, mis vajaksid lahendamist. Et see areng seisma ei jääks, sest noh, Tartu on ikkagi Eesti mõistes, on ta suur linn. Ei saa öelda, et ta nüüd kuidagi halb oleks suures plaanis oma arengute mõttes siiani olnud, et ta on arenenud. On ju siuksed omavalitsusi, mis peavad rohkem oma silmi peitma ja palju rohkem. Aga ega partele ei või puhkama jääda ja sellepärast me peamegi vaatama ette 10, 20, 30, noh 50 aastat. Jah, sul on nii õigus, et ma ainult oskan siin niimoodi järgi ohata, et on jah nii. Aga küsimus on selles, et see, mis on need suured küsimused, mida noh, me peaksime, millega me peaksime tegelema praegu, selleks, et me ei peaks nendega tegelema 10-20 aasta pärast. Neid on, ütleme sellises valimis no, innukuses või valimis sellises õhustikus suhteliselt keeruline käsitleda. Sest paraku on nii, et valimistel lõpuks hakatakse rääkima sellest, mida sa 4 aasta jooksul, järgneva 4 aasta jooksul, kuidas sa Tartu linna panustad, mida sa ära teed, kui me sulle 4 aastaks selle võimaluse anname. Ei tea, et üks asja on siin veel. Et kui inimene ütleb, mida sa Tartu linna jaoks teed, siis Tartu linna all peab ta silma siis ennast. Et ka see on võimalik, jah. Aga noh, põhiliselt on suhteliselt keeruline rääkida sellest, et noh, vaata, 10 või 20 aasta plaanis me hakkame tegema seda, sest siis kohe tagareast tõuseb keegi üles ja ütleb, et ära sa loodagi, et sa nii kauaks võimule saad jääd. Et see on jah, niisugune paradoks. Ja see on üldise, noh, niisugune poliitika tegemise, noh, niisugune krutski või selline ebakoht on ta olnud juba kaua aega. Sellepärast, et paraku on meil nii ju, et võim vahetub ja otsused tehakse, jah, me võime otsused teha pika aja peale, aga see võimuvahetuse käigus muudetakse need otsused ära, noh, kas pööratakse nüüd täiesti tagasi, aga igatahes muudetakse üsnagi palju. Niimoodi, et noh, see, mis pärast nagu niimoodi järgi jääb, seda me võime summeerides öelda, et see on nii-öelda tulem või summa rahva arvamusest. Aga see ei ole kunagi päris see, mis noh, algselt on kavandatud. Aga põhimõtteliselt noh, igasuguseid toredaid mõtteid saaks ju Tartu linnas ellu viia. Kas või see, et teeme Tartust sellise linna, kus ei oleks ummikud, kus inimesed ei kulutaks oma aega ummikutes. Tartu on meil, eks ole,
rõngas linn. Niimoodi. Ja küll ta on nüüd ühte suunda, sinna Tähtvere valla suunda on ta välja venitatud, aga sealt väga palju ummikuid ei lähtu, sest Tähtvere vallas, endises Tähtvere vallas on seal umbes 2000 elanikku, eks seal see ei põhjusta suuri ummikuid. Et ühesõnaga katsume seda liikluskorraldust teha niimoodi, et see muutuks sujuvalt selliseks, et inimesed saaksid linnas oma asjad ära ajada nii, et nad ei jääks kuskil pidama, kuskil toppama, kuskil ei tekiks niisugused tohutud jorusid, nii nagu laia tänava otsas, eks ole, ikka aegalt tekib õhtul, eks ole. Et see oleks niisugune üks asi. Teine asja on see, et kui me räägime sellest, et praegune linnavalitsus on teinud neid jalgratta suunalisi arenguid hoogustanud ja rattarent ja kõik see muu, aga paraku me peame ju teame ju kõik, et tuleb talv ja need rattad pannakse seisma ja nendega väga vähe sõidetakse. Et meil oleks teine variant, oleks siiski see, et teeme Tartu linnas sellise linna, kus perega on võimalik autoga kõik asjad suhteliselt nagu lihtsalt ja odavalt ära ajada. Sest vaat, meil on üks häda, meil Tartut kiputakse juhtima nii nagu suur linna. Ja pidevalt tuuakse eeskujuks, et vaadake, ma käisin Kopenhaagenis ja seal oli nii, et ma käisin Helsingis ja seal oli nii. Ja kuulge, vaadake, need on esiteks riigi pealinnad. Ja teiseks, nende elanike arv on tohutu palju suurem. Ja selle tõttu need probleemid seal on natuke teised kui meil siin. Aga meil on, linnas on praegu umbes 90, parandagu ma eksin, 95 000 elanikku ikkagi. Hea küll, osa inimesi on valdades, kes käivad linnas tööl ja selle tõttu seda autoga sõitud rahvast võib mõnevõrra rohkem olla. Aga tegelikult on ju nii, et ega meil neid inimesi, kes igapäevaselt autoga tööle kulgevad ja koju lähevad, et neid ei tule enam juurde. Meil ongi saavutatud see olukord, kus me nii-öelda sõidame nii palju, kui me sõidame. Rohkem siin mingisugust niisugust suuremat rahvaste koondumist või suuremat niisugust liikluskoormust enam ei tulegi. Ja selle pinnalt saaks nüüd küll liikluse normaliseerida ära niimoodi, et me ei pea inimesi suruma sellisel moel, et ärge üldse autoga sõitke, käige jalgrattaga või sõitke jalgrattaga või sõitke tõuksiga või nii edasi. See sisuliselt ei ole vajalik. Sellepärast, et kui me mõtleme 10 aasta pärast, mis on 10 aasta pärast, on meil võib-olla pooled autod, on juba elektriautod. Elektriautodel on täna päevalgi parkimine tasuta linnas. Me peaks valmistuma selleks, et hea küll, inimesed ei sõida enam selle nii-öelda sisepõlemismootoriga autoga, aga nad sõidavad selle elektriautoga ja see on paratamatu vajadus, sest pere inimesed, kõik, kes kellel on vaja vedada, kas väikesi lapsi, kooliealisi lapsi, oma vanemaid, vanavanemaid, nii edasi, siis nendele inimestele paraku on vaja linnas liigel auto, midagi teha ei ole. Täpselt. Ja kohe, kui sa hakkad midagi tegema, kui sa tahad näiteks, ma ei tea, ehituspoest osta Tartus, mingisuguse asja endale koju. Tõuksiga ei lähe. Kuidas sa saad selle kätte, kui kõik ehituspoed on meil linna ääres? Ja kusagil erinevates kohtades. Et selles mõttes See praegune olukord on väga eluvõõras või selline, mis arvestab ainult selliste inimeste huvide või selliste inimeste suundumusega, kes ongi kas üksikud, kes ise endale toovad poest väikse mingisuguse toidupakikese, elavad väikses korteris kusagil ja liiklevadki niimoodi kesklinna ümbruses. Aga paraku, kui need inimesed jõuavad pereloomise ikka, siis paraku see kogu see logistika ja kogu see niisugune liiklusskeem muutub täiesti. Ei, nii ta on. Ja kui sa ütled seda, et need suure riigi pealinnad, need teised, kellelt võtaks eeskuju, siis mina hakkasin mõtlema ka seda, et seal on ka minu arust ideoloogiline erinevus. Et ikkagi selline poolsotsialistlik mõtteviis, et surume inimestele peale mingisuguse käitumistava, et me oleme nüüd rohelised ja meil saab kõik peavad jalgsi käima ja kõik peavad bussiga käima ja niimoodi. Aga vaata, minul on nagu see, kui ma enda peale mõtlen ja ma arvan, et paljud on minusugused. Et ikkagi, nagu sa ütled, et ehitusmaterjale on vaja ikka autoga poes tuua ja suuremaid toidukotte on hea ikka autoga tuua ja kui pere on käida autoga. Ja loomulikult õhtul tuled töölt koju, lähed jalgsi, lähed jalutad ja keegi ütle, et jalutamine halb on. Või sõidad bussiga teine kord kui aega on, lähed Tallinnasse huvireisile, eks ole, siit Tartust või niimoodi.
see on kõik normaalne, aga kõik võimalused peavad olema. Täpselt, täpselt nii. Aga see esmatasand, see, et pere inimesel peab olema võimalus kõik asjad linnas ära ajada, noh, nii-öelda oma pere jaoks autot kasutades, vaat see asi minu mõelest kipub nagu meil tähelepanuvalt välja jääb. Ma ei tea, paranda mind, kui ma eksin, aga minul on selline tunne, et praegune sotside reformi linnavalitsus mõtleb just selliste noorte inimeste peale, kes veel ei ole nagu peret loonud. Aga mulle meeldiks väga, kui Tartu oleks just nimelt selline peresõbralik linn, mis soodustaks inimeste noh, niisugust perekondlike sidemete sõlmimist ja noh, niimoodi... Ja sellest tulenevad logistikat, ütleme. Ja kogu see linna korraldus oleks sellest lähtuvalt siis ka läbivaatud. Aga see noh, idee, mis sa siin välja käid, see eeldab siis seda, et tegelikult tuleks hakata planeerima nagu seda. No loomulikult... See eeldab üldplaneeringus selle asjale peale vaatamist. See eeldab tegelikult seda, et me vaatame, kus me saame linna liikluses kõiki neid ummikuid vähendada. Ja kus me saame tagada selle, et tõesti meie linna inimesed ja linna ümbruses elavad inimesed saavad autoga vabalt oma asjad ära ajada. Sest noh, meil, kui sa tead, ju praegugi on nii, et mõne poe ees öeldakse, et sa saad parkida, võta noh, parkimisaeg või märgi üles, et sa saad parkida siin ainult noh, teatud aja. Ma ei tea, kas pool tundi või tund aega või nii edasi. No ja siis sa mõtle nüüd ennast selle pereisa nahka. Sul laps läheb ühte poodi, naine läheb sul, eks ole, passib, proovib midagi, võib-olla riidepoes, niimoodi ise lähed, võib-olla vaatad seal mingisuguseid, noh, ma ei tea, arvuti või asju, eks ole, niimoodi. Ja sa pead selgeks tema, et nii, tund aega ma tohin siin olla, rohkem ma ei tohi, eks ole. Niimoodi, siis sa saad kolmerand tunni pärast lähed, sa ütled, kuule, me peame hakkama ära minema, võtta, tund aega tohime olla siin, eks ole. Noh, siis sa saad selle nii-öelda rahulolematu naise, üks pool nutva lapse, eks ole, parase kui kõige magusama, noh, tal on just nagu midagi tekkinud mõte seal, et ja, vaataks midagi, mida nagu jah, võiks vaadata või osta või selgitada või nii. Ja noh, vat ei saa enam, eks ole. Või siis pikendad seda parki, mis seal niimoodi käid vahepeal auto juures, ei tea, noh, otsid seal parklas selle auto, leiad üles, pikendad ära, eks ole, nii. Et noh, see kõik on selline, mis teeb nagu inimeste elu tülikamaks või. Et sa ei saa enam elada oma seda noh, igapäevast linnakodaniku elu, vaid siin sunnitakse sellistesse noh, raamidesse, kus sa lõpuks tunned, et, oh, et mul tegelikult hakkab siin linnas nagu kuidagi kitsas või et tead, kõik nügivad kogu aeg ja kõik suunavad, kõik ajavad mind kuskile. Ja et see linn ei soovi mind, ta lükka parkima ja, kuhugi äärelinna ja poed mine, sinna. Minegi ära sinna kuskile ja pole sul vaja asja üldse autoga kesklinna ja ära tulegi üldse ja nii edasi. Et see on selline, noh, minu jaoks on see selline areng, et ma ei näe selle asja mõtet. Ja ma ei näe selle asja mõtet, ma olen seda ka noh, linnavalitsuse inimestele öelnud, et nemad ütlevad, et meie eesmärk on vähendada tähendab liikluskoormust kesklinnas. Ja siis on näidanud graafikud, noh, nii-öelda diagramme graafikud. Nii, ja siis ma vaatan neid ja ütlen, et aga vaadake, kuulge inimesed, viimase 10 aasta jooksul ei ole liikluskoormus kesklinnas üldse tõusnud. Mida me siis vähendame? Teil ei ole ju, siin ei ole näha, et kusagilt oleks just kesklinna piirkonnas see tõusnud. Niimoodi, ei, ükski andme kogu ei näita seda. Ja siis öeldakse mulle, et aga tegelikult me tahame vähendada kesklinna ümbruses, et seal on tõusnud. No võimalik küll, et seal on kesklinna ümbruses on tõusnud, aga no vaadake, asi on ka selles, et kui me kesklinna järjest tänavaid, kas teeme ühesuunalisteks, vähendame parkimiskohti, vähendame võimalusi inimestel no, siin oma autoga siia kohale tulla, siis see on ju täiesti loomulik ja loogiline, et siis tõuseb parkimis ja liikluskoormus kesklinna ümbruses. Sest kuhugi ta peab ju selle noh, auto panema, kui ta siia juhtumisi tuleb. Ei, no, ja kesklinna ärid saavad ka kannatada. Ja, aga nüüd on kõige huvitavam asi on selle nii-öelda autovabaduse ehk ajuvabaduse põhjesteega, sest noh, kui sa nüüd logistiliselt mõtled, sul on tarvis saada näiteks Tähtvere linnaosast, ütleme, Taara põhjestelt, on sul tarvis saada
turu juurde. Lähed turule, tahad hommikul, käin turul ära, ostan maasikaid või midagi. Siis on kaks võimalust. Kas sa sõidad, kuna kesklinnast sa läbi ei saa, eks ole, aga turule, siis öeldakse, et jah, mine turule tõuksiga või. Kuidas ma nüüd maasikad seal tõuksiga toon? Või ei kujutata nagu ette, et inimesel on niisugused suuremad asjad, mida ta peab nagu autoga paratamatult ajama. Ja siis sa sõidad üle Narva maante, või tähendab üle jõe, siis sõidab mööda Narva maante, et siis tuled kesklinnas jõest uuesti üle sealt, seda võidusillast. Nii, ja siis sealt pöörad siis turu juurde ja sealt saad siis minna. Teine võimalus, ei hakka üldse siia kesklinna poole sõitma, lähed sinna Kastani tänavat ja neid teid mööda, me lähed Riia maanteele ja siis tuled uuesti all mööda Riia maanteele. Aga mõlemal juhul, jah, sellel vabaduse põhjestel lõigul ei suurene liikluskoormus, sest sinna sa ei saa oma autoga, aga sa teed tohutu pika ringi selleks, et sa nagu, saaksid oma asja ära ajada. Sinu automootor käib, sinu kütus kulub, sinu aeg kulub ja mis selle mõte on? Kas me vähendame liikluskoormust sellega linnas? Kas me vähendasime seda? Ei vähendame, suurendasime seda, just nimelt. Ja kui suures panna siis selline tänavalõik kinni, kus inimesed tõesti turule väga lähevad, eks ole, ja suve ajal turul ju käiakse. Seda enam, et puhkust ajal, võib-olla tööajal inimesel ei ole aega turul käia, aga puhkust ajal ta seda tahaks teha, siis vaat just niimoodi on. Ja kõik need sellised takistused ja sellised sundsuunamised ja asjad tekitavad sellise olukorra, et inimesed lõpuks mõtlevad, et ma siia kesklinna tõesti ei tule, ma sõidan lõunakeskusesse, panen auto lõunakeskuse parklasse, ajan kõik asjad selle lõunakeskuses ära ja siis ma hangin endale elamise koha kusagile niimoodi valgamaanted või nii-öelda seda kanti välja juba, et kusagile sinna Nõo või Elva kanti, kus on uus arendusi, lähen üldse sinna elama ja mind see linna, nagu see sisemine olukord nii väga enam ei puudutagi. Ma saan sellest nagu sundsuunamisest ja sellisest nagu nügimisest saan sellisel juhul lahti. No jah, ja poes käin lõunakeskuses. Täpselt. Nii, aga mina küsiks nüüd seda, et mis me sellega siis nagu Tartule võidame, kui need inimesed tasapisi linnaäärsetesse poodidesse peletame ja pärast siis linnast välja elama peletame. Minu mõelest ei võida palju. Aga muidugi Tartu on alati olnud selline linn, kus osa töölkäivad inimesi elab linnast väljas. See on olnud juba 30. aastatel niimoodi, kui rongiga sõideti Elva suunal ja kus väga paljud niisugused Tartu haritlased tegid endale Peedu ja Nõu ja Elva kanti kas suvekodud või pärast ka päris kodud, eks ole. Et selles mõttes mina ei näeks ka selles väga suurt murekohta, et osad inimesed elavadki, ei ela Tartu geograafilistes piirides. Aga ikkagi, kui me linnas surume ja suunamegi need noori perekondi, kes oma kodu loovad ja tahavad endale niisugust elamist ja õue ja hoovi ja asjaajamist on selleks vaja, kui me suunamegi neid, et mingi linnast ära, ärge olge siin, siis on asjad valesti. Jah, nii on. Ja minu arust üks hoiatav näide on kindlasti see, et kui ma üks suvi käisin Budapestis, õhtul jõudsin kohale, oli seal mingisugused hotellitoad või näite pannud hotell, selline majutustuba välja vaadatud kesklinnas. Ja ei tunne, muidugi vaatan telefonist nagu kaarti, aga ega seal on teisi kohti ka ja ikka vaja autost korra välja tulla, auto parkida ja vaadata, et kus see siis täpsemalt on ja mis korrusele ja kus seda ukse kella lasta ja kus on mingid telefoninumbrid on. Ja tead, kolm korda tiirutasin, olid ka kõik tänavad, olid kesklinnas tehtud ühe suunaliseks, siis tiirutasin seal. Siis püüdsin parkida, kolm korda püüdsin parkida, nii kui ära parkisin, kui ühe oli politseiauto taga, siis siin ei tohi parkida. Ja siis ma lõpuks loobusin, mis lõi käega, sõitsin sealt välja ja linna lähedale vaatasin kuhugile, kus on vaba numbrituba. Täpselt. Minu enda niisugused kogemused on Varssaviga umbes sellised, aga ma ei kavatsenud otsalt Varssavi sööbida, aga ma teadsin, et see saaks olema autoga seal suhteliselt väga keeruline, et siis ma sõitsin Varssavist läbi 100 kilometri teemale, kus olid head
ööbimiskohad tee ääres ja siis ööbisin seal. No jah, aga Varssavi kaotas sellest ja Tartu kaotab ka, kui seda suunda minna. Paraku nii jah on ja noh, mis selle asja taga plaan või tagama on, miks niimoodi tehakse, nagu praegu on tehtud, siis noh, mina näen ühe niisuguse põhjusena ka seda, et üritatakse kaasas käia moevooluga. Moevool on tõesti selline, et noh, kõik peab olema hästi selline öko ja mida vähem sa umbes nagu tarbid seda parem inimene sa oled. Aga me ei saa lõputult sellise moevoolu järgimisega kaasa minna, sest ma ütlen, see on võimalik senikaua, kuni sa elad üksi, kui sinu vajadused ongi väikesed ja kus sul ei ole lapsi, kus sa ei käi läbi noh, niimoodi suurema suguvusaga ja nii edasi. Aga pereelu elades on asjad teist. No, nii ta on. Aga mina saan aru sinu jutust, et sina tahad, et Tartu oleks mugav linn nii kodaniku jaoks kui ka selle jaoks, kes siia turistina näiteks tuleb, kes tuleb siia meile raha tooma, meie teenused tarbima. Mul oleks küll hea meel selle üle, jah. Ja ma üritaks nii sättida, et Tartus kõigepealt on ikkagi linn, kelle jaoks ta on. Ta on ikkagi oma kodanike jaoks. Et mõnedes Lääne-Euroopa suurlinnades on juhtunud niimoodi, et linna südamed on jäänud kohalikest inimestest tühjaks. Seal on linna südamed, nii öelda, kogu see infrastruktuur on asendatud turistidega. Turistid viiakse bussidega kohale või noh, tuuakse seal mingite transportivahenditega muudega. Ja sisuliselt turistid täidavad ära südalinna kohvikud, ärid, nii edasi, kuna kohalik inimene tunneb, et noh, ta on nagu sellest niimoodi eemale tõugatud või tõrjutud, et siis kohaliku inimest kohtad juba seal, kus südalinn ära lõpeb, juba eem. No viin on näiteks minu arust selline. Täitsa võimalik. Igatahes noh, ma olen tunnetanud seda mõneski suurlinnas ja mul oleks väga kahju, kui Tartu muutuks samasuguseks. Sest esiteks Tartu on siiski ülikoolilinn ja ülikoolilinna noh, niisugune olemus on natuke teissugune kui suurlinna olemus. Ja selleks on vaja seda ülikoolilinna noh, olemuse hoidmiseks on vaja, et see rahvas, kes tuleb siia õppima ja need inimesed, kes siin elavad, saaksid mõistlikult oma vahel niimoodi linna piires hakkama, et need kontaktid oleksid vastastiku niisugused head mõlemale poolele nagu arendavad ja kasulikud ja toredad ja et ei tehtaks niisugusi kummalisi ja mõtetud takistusi sellele või teisele noh, niisugusele inimrühmale lähtuvalt sellest, kas ta kasutab, noh, ma ei tea, tõukeratast, autot, taksat või midagi muud, et asju saab teha paremini, aga loomulikult on alati öelda lihtsam ja teha raske. No nii ta on. Sest noh, kui sa räägid siin turismist, ma hakkasin mõtlema seda, et siin ongi kaks teed. Et kas nagu taotada seda, et tuleb mingisugune siukene, noh, kui alvasti öelda, natukene debiilne massturism, või natukene intelligentsemad sellised üksikturistid, kes nagu sisuliselt ka nagu asju vaatavad ja on kultuursed ja nii edasi. Sest kui ma võtan selle sama viini peale, kus ma siin käisin paar aastat tagasi, noh, ma kujutasin ette, et ma lähen sinna, võtan mingis viinis ajaks, on mingi viinipärased kohvikud, aga tegelikult oli mingisugune rämps, mingi Coca-Cola oli seal müügil, võõras rahvas oli seal teenindajaks, eks ole, oma inimesi kesklinnas ei olnud, nagu sa ütlesid, ja põlnud seal mingid viini, nagu sellist, nagu sa raamatutest või filmidest või kuidagi niimoodi kuskilt ideaalis ette kujutad. Ja Tartuga ei tahaks, et samamoodi läheks, et tuuakse bussidega massiliselt mingid turistid siia koha peale, kohalik inimest põle, et siin võiks olla kohalik inimene, kohalik kultuur ja siis tuleb intelligentne turist, kes tuleb ka vaatama, et kuidas siin kohalik inimene elab. Ja sul on veel selles asjas õigus, et ma ei ole üldse kindel, et see massturism nüüd sellisel moel päriselt jätkuda saab, nii nagu ta mõne aasta eest, noh, nagu me seda mõne aasta eest nägime, et ta noh, oli igal pool niisugune väga valdav, sest paraku see olukord, mida me praegu näeme, on ju pigem selline, et haiguspuhangud on igal pool niisugused, et
vaadatakse üsna pingsalt, et kui palju turiste lastakse riikidesse, milliste tingimustel lastakse ja noh, millised seal kitsendused või piirangud siis sellise asja juures on. Et mul on nagu tunne, et massturismi ajad on läbi, sest vähemalt Tallinn, mis noh, elas, Tallinna kesklinn väga palju elas just selle nii-öelda välismaa turisti najal ja kohalikud inimesed hakkasidki Tallinna kesklinnas ennast natuke võõrana tundma, et noh, seal olid hinnad väga kallid ja kui kohalik inimene tahtis Raekoja platsil võib-olla seal morssi või õlut juua, siis selgus, et see on nii kallis, et ta läks parem kusagil mujal, et see tema jaoks ei olnud enam sobiv taskukohane. Et ja nüüd on siis möödunud aastal, kui siis see massturism ära jäi, nüüd selgus, et oi, Tallinna kesklinna ärid on väga hädas. Tänavu on ka selline tunne, et Tallinna hotellid noh, annavad siin kurbi signaale, et oi, meil on väga halvasti ja meil ikka ei ole kliente nii palju ja nii edasi. Aga mis toimus? Toimus tegelikult see, et Eesti väiksemad linnad möödunud aastal võitsid turismist rohkem, kui nad kunagi varem olid nagu saanud. Saaremaa ütles, et oi, meil oli rekordaht, meil kunagi nii head aastat olnud, kui möödunud aasta suvel oli. Et selles mõttes no, ongi nii, et kui see kohalik inimene on nagu ühe korra välja peletatud, siis ega ta naljalt enam väga tagasi ei tule, siis ta lähebki kuhugi mujale. Ja see inimene, kes muidu võib-olla oleks läinud Tallinnasse, istunud Raekoja platsil ja tundnud vanalinnast rõõmu ja käinud seal selles või teises kohvikus või istumiskohas, siis see inimene oleks pigem, ma lähen Haapsallu või ma lähen Saaremaale või mis ma siin Tallinnasse ikka lähen, eks ole. Ja see toimub ka Tartus, kui me ei oska kohaliku inimese tähtsust hinnata. Jah, nii ta on. Aga saate aega läbi saama. Millised on soovid sul saatevaatajale? Saatevaatajale puhake hästi, sest meil on imeline suvi. Saate niimoodi ennast ikka täiesti välja lülitada ja saate kõike seda tõesti Eestis teha, millest te olete unistanud. Küll vees paadiga sõita, küll ujuda, küll supelda, küll rannal päikest võtta. Aga siis, kui see suvitamise aeg hakkab läbi saama, siis tulge linna tagasi ja mõtleme siis koos, kes ja mis lahendused need oleksid, mis aitaks Tartu linnal oma inimesi ja neid linna ümbruses olevad inimesi paremini väärtustada, tähtsustada neid inimesi just, kes Tartus elavad, kes tahavad Tartut säilitada Tartu. Kuldsed sõnad. Aga sellega tõmbame joone alla ja kohtume juba järgmises saates.